Makirang kandu prapta. Duh, Déwa Ratu, disebut lektekang tuaté cening Sang Gana. Inggih menapa Ratu. Oh, kulo. Oh, kulun Hyang Jagat Nata, ya tekeng dingani. Atur Ida Anak Ratu sesuunan. Ratu Sang Hyang Jagat Pati. Ampurayang titiang. Nunggu sapuakena, tarimuakena, padabas karo yayu dikirana ingan kesirang gana. Aksi sembah pangabakti Ida Yana, mangda nénten keni alpaka, hadir inggih Ratu Betara. Maka purwaning wanggianing ulun. Om Swasti. Aduh, Om sembah keningan ada di kalana di Om Swastiastu. Medaki terus, terus. Oh, nanak, nanak gana puingan. Uduh cening Sang Gana Putran Aji Déwa Sugra. Oh, punika bocah. Apa-apa katon denira? Ri sapamijilan sira Sang Jagat Pati. Lan dewa nuli masuwun ayu tiki sirang. Ya, bengong kadirasa. Ran ida dengan bengong saling. Ah, oh. So, kang langsung wasitu ya bengong saling. Apa nih dong was-wasi jagat tiga? Ngebak di jagat tiga. Oh, oh, wah, kelawan. Ora aku mendamping. Sama. Oh, ya, cuma tangannya. Apa nih ngaranna? Iki. Apan sira panguluning déwata? Mahadéwa, maka ngaranna. Mapan anaké buka bapa pinaka pangulun déwatané. Ida Hyang Mahadéwa. Daging. Yukti bener, yukti bener, kaya, kaya waktu, waktu. Nah, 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 anu puingan iki. Bener, kaya. Dan adan begitu orangnya. Utangnya jenis. Mai bareng-bareng. Wah, bareng. Wah, wicak. Duh, dewa. Laksana luwir. Punika tiraga mereka wilanting taruragas. Marang di Lurus, lurus, Ratu bangsa punika iring, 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 iring. Rasa, rasane sampun. Durus Ratu tangkil, tangkil Ida, Ida Betara. Uning Ratu pinaka putra sesana bengong titiang. Iratu tangkil ring Ida Naga Lingsir puniki patut tetuladan ring para pertanyane. Baktine Ida ring Sang Maraga Yayang Rena. Oh, kulun. Kayu, kayu, saturan sirang ranah ingan. Tarima kena, tarima kena semah kau batu. Ranah ingan kami, cucung ingan. Atur Ida Yana. Ledang aji titiang ngaturang sembah mangda Palungguh Betara nyurianing. Dini madan Nah. Oh, nah, karena singsa dening ulun lumaksana. Singsa dening ulun mapratingkah. Geng to sapuakena. Iwang ring laksana, iwang ring atur, iwang ring sareng sami. Nunas pangampura titiang lagi. Nih, beluung tutup. Kaya, kaya mangke. Sira paduka Betara. Lamakane sida anjingeng yaya titi sirang kanu. Lamakane sida mangke kaya, kaya mangke. Nembe dados Palungguh Betara ngesengin dewek titiang mangda tangkil kadi mangkin munawi wenten. Bawa candra. Menawa kanu yang tukang sawi juga loh, aku nak. Pajari, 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 pajari. Berusaha, berusaha. Makeber rasa sing ada pelih yen batur dewane cening, Mas Ampun. Apan mangke anu kang ginusita rame bapa lawan kita nanak. Mapan ada ragan ane lakar raosang bapa teken anake buka cening. Sarak, sarak. Nuru donan le. Napi punika durusang? Apan sampun melamu juga. Lampah sira ibunta tumedun maring mayu. Duh, iya. Oke. Wedane unek to ibune dewane ane titah aji suba makelo yen kemalunga kemercapada. Inonaken anu lati apa anu? Nah, ring nikang anak aji ngenikang utus mangda prasida ngulati ane madan bahan lemu putih. Ban, ban. Nah. Mangke idup rame bapa. Anu gati nikang lampah sira. Nah, ane jani keneh aji sing ada len. Apa gumanti pastika anake buka cening sida lakar nenung. Ide tulung, ide tulung kene dewa tenungin jani. Apa di dewa, dewan tenungin? Nangis. Inggih. Sira ramya ya bapa wus weruh ri ulah ipun. Sakewala pedasan aji cening. Sakewala bapa mula suba nawang kengken pajalan ibun Dewa sejatine. Betul. Jadi Dewa biyen nendungin. Oh, keto pek. Menaging, menaging. Waduh, sama sanuan pun sudah. Wantian luwih anak keteg-keteg ya Tuhan ya. Ya. Kene, kene. Nih, ayo do yaji. Li milu se. Ayo, kayen titah sira Prabu ya bapa sira. Nih, niki nak titah Ida Sang Guru Rupaka. Wong ninggal nukune sirang kana nenung kumangkin Ida ya Ibu. Nih, Ibu Ratu. Si cemburu idepne beli. Mirip. Akhirnya ido mau nih. Dane sapuan delik manusia. Nggih. Au yen tuwa sing nyamang sapuan. Nggih, yen becik kan becik. Kalau yen delik lantas temanggin ibu kami banyak tuan. Nah. Ampura titiang mapaungu, palungguh kiratu ketitah Ida Sang, Ida Sang Maraga Luwih, pantasane subatin ira kemudian takut, margia nyalanang titah. Kewala yen singsa tekening muning sastra, satwinaluya raga bobong, lenyot kecaping sastra, bobong ke pemanggil Sang Hyang Aji Saraswati. Awinan tan dados bani Ida mopok, mapan kecapin Aji Saraswati, mapan mopokin sastra. Punapi daging nika Ratu Betara? Maka dia ngapun. Menawa sida tan sida kita. Nah, sida bani dewa ngiring ngapa sing? Oh, kula. Oh, tuh, keluar. Wah, kulun paduka Betara. Meh, pada. Kayu, kayen sanyan paduka Betara. Natan waniya tepal ayat niki sira. Kengken to, Bli? Kadi punikane Ratu titiang nenten nyepura, titiang ngiring. Oh, mara. Mapan paduka Betara juga. pinaka tur sing déwata, maka déwata juga pinaka rayah krena sirah. Besik, Ida pinaka sesuunan jagat. Nggih. Ané nomor dua mula pangantin Ida ngawiwenan jagat. Ané nomor telu masih pinaka ajin tiangé Ratu. Yang makejang, makejang lho Ida. Sabda Pandita Ratu yang Nggih, nggih. Sabda Pandita Ratu adané. Asing titah silang bapa, asing titah sang maraga luwih, sang maraga pranda. Nah, awinan wénten pun loh mati misan-misan sagerika wanya sepakoning bapa. Nganti anak mati. Banding bener. Ya, dia terus. Aduh, tau. Lebong, ya, kuning kawah candra kemuka. Tuh, nih, rakang yang di dia, yang di astur. Kelebong di kawah, nih. Yang di astur lah kelebong yang kalau sebut titah sama. Nah. Woi, kita kayu di dalam. Inggih pang kéto. Menurut Ayu Sumandang. Nah. Tumut di ayu teki siranggan. Luir nian kayu kayan sanyan pun seru. Wah, Aji, titiang ngiring napi ja pangrikan Palungguh Betara. Sadia titiang ngiring. Kénten Ida Yana. Oke, kadi ampun, ampun, dene ulun bangsa. Anak, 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 ingat. Ya, Antoni makan enak, waktu siga-siga lemak. Nah, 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 jani cening majalan, mapan ibu ring luar, kan mawalik, jani tur muri, kengken, pang Ida I Déwa ketemu. Oh, taki, taki, kita rukun. Nah, mataki-taki Déwa malu. Dabdab, mau dabdab. Hah? Ya, loh. Nggih. Andai kagelo, lama kana sinu, kita luminan lampah pun suruh yang sinu. Inggih, kalau Betara diri. Nggih, yang sampun itu. Halo? Yayan toning mangkat. Mamuit yayan teki sirang kanu. Biparayana anganten aku mayatakan di depan. Ya. Sama kono enak. Nggih. Agi-agi lu. Nah, ya, kita jadi lautan. Yayan wus tumibu, yayan teki sirang ibu. Loh, sini, atan, yayan teki sirang. Inggih, titiang memenang, Ratu Durusaya. Sang sampun mangko perhatian sedih. Sugra. Ya. Yan tan sing saan wong prapta niki. Ya, sing beli, ada beli ni semua rauh ni, ada rauh ni. Nyenek wénten model lawatan. Nah. Yan tan sing salien kisrin kula wong prapta. Iya, rapin gelah ni rauh tu. Oh, nggih, sing rapi yang nganing itu ya. Inggih. Nah, kenyung ida ni terus. Tut kula malu saya. Inggih, kira sapunika. Ngiring, ngiring,